arin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan baaguan panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Knock on your door, ring on your bell, tap on your window too. If you don't come out tonight when the moon is bright, I'm gonna knock and ring and tap until you do. I'm gonna knock on your door, call out your name, wake up the town, you'll see. I'm gonna hoot and howl like a lovesick child until you say you're gonna come out with me. Hey little girl, this ain't no time to sleep. Let's count kisses instead of counting sheep. How? Pero ang munisipyo buda syudad sa Albay, pero gabos tabi. Any down here, I'm gonna Ang pera 16 kita, di ba? 16 municipalities and cities. know to Ang probinsya kan Albay 16. come out tonight. Tama ba? The moon is bright. Tama tabi mga kasangga sa Aramon niya to unya na pagkaaga. 16 kita ano, di ba? Tulong syudad. Naging syudad, mga tugang 16 tapos so other municipalities. Tama po. Stoy. Mga parantabay. Didi po mga tugang sa tuyang programa ang Aramon niya to. Ha? Pera tabi ang kwan. Ay, lat mo na. Baka may nag-aapod sa kuya. Baka may nag-aapod. Piga para, naka-off si kuyang sarong cellphone. May problema. Hindi na ako nakakapag cellphone ta. Nagtagatipid-tipid lamang. Nagtagatipid-tipid lamang. Tapa, no? Paano kita kaini kung may date kita duman sa kwan? Sa... Paano kita kaini? Kung may, alangan naman na, siyempre ako mabayad, tamasupok ako nagagda. Makalagpas ako magtaram digdi. Ala nga, di ba? Kaya magtaga kon lamang chiframer, magtaga tipon-tipon lamang. Di ba? Pero ano tabi mga alam ko na ito, may nag-text kayo. 15, 15 plus 3 cities. Yan. Doon ko sabi yun. 15 plus 3, 16, 17, 18. Di ba? 15 munisipyo, mga tugang tulong syudad. Sabi kang text. Kaya rak mo, managinguha talaga. Kasi bago pa kita duman sa anhapot program. Hanggang pa rin sa programa ni Marco. Kung nagkakairi si Panindo. Siyempre po, masupog baga. Malay mo. Masupog ma. Hello. Belated happy birthday. BM. Munisipyo, Tulong Syudad. Oh. Okay na. Okay na po. Klarado. Paglagpas duman sa ano tayo, hindi magiging 19, ha? Okay, salamat. Sala subilang. Bye-bye. O, yung tabi yan ang numero. Tabi, good morning, Henry M. Nice, good to hear you again from Ligao City. Yehey! Uyog-uyogon mo. Grabe mga fans club ta. Grabe, efektibo sa piga-apod na ano yan. Efektibo sa piga-apod na ano yan, fans club rin. O di, nata ba nga tugang taruganan sa tuyang introduction? Kamu tabi ng mga nakaantabay sa programang Aramon niya to. Natarugan sa tuyang introduction. Taon ni kaya ang sa tuyang topic mo niyan. Ang pagmimidbid mga tugang kang piga-apod na SGLG. Aram nindo ang meaning kang SGLG? SGLG. Ang piga-apod ay yan nasaro sa mga performance indicator mga tugang sa SGLG. Sa barangay baga pinahiwas yan SGLGB. Yan. Seal of Good Local Governance. Pag ika na-issue ang kakayan, saro ka sa maray na pag-gobernar nin sarong lokal na gobyerno sa munisipyo, syudad, probinsya, SGLG. Now, natapig istorya ko po sa indo yan. Ang saro palan sa indicator, mga tugang na pigiiling kan mga evaluators dyan, iyo po ang pigaapod na State
of business friendliness and competitive advantage of local government units. Nasabutan po. Now, sa Albay, let's talk about Albay, mga kapingki. Ang Albay, out of that number, mga tugang of local government tabi, kang 2022, 43% sana mga tugang ang luminusot na mga LGU na igwaki business-friendly governance. 2022, sa buong Bicol, 43%. Now, sa kan 2023 po, from 43, naging 46. Uy, magayunon man. From 43, mga tugang, naglangkaw siya po nin 2, 46%. Uni na, pag 2024, sarosa na pong ladder ang sinakat, 47%. Gusabihon, in the province of Albay, pag-abot mga tugang sa LGU passers, Albay sa nakita ta. Ano yan? Pero sa Katanduanes, igwa ko digdiki data. Albay sa nakita. Sa Albay tabi mga kasangga sa Aramon Ñato. Sa Albay 2022 mga Albayano 12 sana kan mga local government units ang pasado sa sinabi ng indicators. 12. Gusto sabihon tabi, 12 sana sa LGU. Igwa kidai nin pinagigibong business-friendly activity. Ano yan? Posible nga yan sa taxes. Sa 2022, 23 tabi, mantinido. From 2022, 2023, maintain po siya mga tugang na 12. Ano yung data sa 2024? Sa 2024, 13 po. Albatan ang pangyari sa Maabaka. Pangyari sa Maoraro, tabi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ano yan na mga munisipyong iyandaan na mga business-friendly? O yan ang sa tuyang pag-irisong taon. Pero kasabay po mga tugang sa pangkabuan, provincial, local governments of Albay. Ay wow! Pero nanginginot dyan mga tugang ang Legazpi City, Tabaco City, Ligao City. Paano? They are already mga tugang chartered or mga cities na saro yan sa mga pigaayos kung ang syudad nag-aasenso. Ano pan iba? Magayon man pagbasahon nila sa munisipyo Kamalig, Daraga, Jovillar, Malilipot, Manito, Piodoran, Pulangi, Tiwi. Kunday ko na mention sa munisipyo di ko sabihin tabi ka dahil nakapasa sa performance evaluator kan DILG. Name Tabaco City sa First District, Malilipot, Malinaw, Tiwi. Sa Tiwi kaya magayon. Siguro ang saro sa mga marayon sa Tiwi na pagiling an experience na magkaong halo-halo. kaya lol. Ay maray ka ini. Duman ang primero Chief Ramer na lagan Chief Ramer. Ade. Maghalo-halo. Maray naman ta kaya tang bayadan ito no. Buro barato sa na ito. Ade. Halo-halo. Wala pa ka lang ko sa kikuron-kuron. Lakaw ka mo naman sa saudan kan Tiwi. Bakal ka mong kuro-karabaw, urig-urig, manok-manok. Badil-badil. Baka nagdadangog ito. Singilo naman kita kainin. Baka saga, singilo naman. Okay, na nga so, halo-halo ko. Yun po, yan tabi ang mga indicators. Tabi,
Ngunyan, ano natapig tataramta ini? Ang LGU kaya, dapat po igwa ki performance na marayta. How do we invite investors? How do we engage mga tugang investors kung bako masyadong maray ang pagpapadalagan kan mga kan mga lokal na gobyerno para po maging business friendly. In anything, in any manner, mga tugang, maski sa personalidad nin tao, kung ang sarong tao friendly, kung ang sarong tao mainulok, kung ang sarong tao mahamot, kung ang sarong tao mapurma, maray ang tindog, etc., siya po nagiging kaaya-aya sa paghiling, siring man sa mga local government units. Kung ang business climate sa laog din sarong lokal na gobyerno, mga tugang magayon, sa palibot kan munisipyo, syudad, nagiging kaaya-aya man po yan sa satuya tabi na mga investors. Micro, medium, or large category of business, mga tugang, pinaghihiling niya iyan. Di ba? O yan tabi. Kaya dapat gayon, sen hali ang source ko po, hali kay Director Escobar. DILG Regional Director Escobar. Pinadala niya sa kuya sa presentation niya kan sarong aldaw, sampangan kan mga negosyante. Bata hanggang palan ngunyan, may tulupang LGU sa Albay na day po napapakarayan sa indang charter. Citizens Charter. Nang Citizens Charter baga, maraya na, pariho under duwan ang kamo direksyon kung paano kamo mag-asenso bilang salong lokal na gobyerno. Di ba? Mga standards na dapat sundan. Dito dapat hilingon kan tao kung ano mga tugang ang sa indang pinagigibo sa lokal na gobyerno bilang mga local government officers. Okay? Ayan tabi medyo okay man ta, at least bako man sa 50% may kulang na nagkapera, pero dapat maging 100% yan. For us to be able, mga tugang, to gain more, to gain attraction from to create more business opportunities in our local government unit. Isn't it? Of course. Basta Radyo. GB. Aramon tarang dagdag na report. Hali po dyan sa luwas. Kay ba mga tugang ang Mega Force Patrol. Karen Ala, nasa linya. Ramon tadawaan mga bareta in the morning. Karen baby. Good morning, Karen. Good morning, VP Henry. Sa dagdag niya tong bareta, Go ahead. suportado ni Governor Noel Rosal ang inisyatibo kan sanggunian pandalawigan ng Albay na haputon sa Provincial Engineering Office kung napasain ang 20 million pesos na fondong matatandaan, dapat pinangrehabilitar kan Linyon Hill sa Barangay Bugtong, Legazpi City. Sigun kay Governor Rosal sa ginibong media briefing niyan, dahil na mismo ang gobernador mapahayag nin kadakol na kaputan duman sa 20 million pesos na rehabilitation fund kan Linyon nilaan, dahil ta papabuloon niya muna si Provincial Engineer Dante Baclao na magpaliwanag at siyan sa sanggunian kung saan ipigtagama itong 20 million pesos atin kung talagang na-turn over ang pasyaran sa probinsya. Mantang inuyunan man kan gobernador ang siring na pag-question kanganing paagututukan kan presenteng administrasyon ang pasyaran, maaraman muna kan gobyerno provincial kan Albay kung talagang na-implementar ang 20 million pesos na ito sa dapat na padumanan para sa pag-ayos kan Linyon. Halagad sa sarong informasyon depende na sinabi ni Governor Rosal sa pakipaghuro niya kay Engineer. Nagaparalakaw-lakaw nga dyan si Henry M. Ngaya. Madiklo mo. Oo, Naglakab ako actually, dyan, na-mention aga. ka duman. Na-mention ka nga ni duman. Ano da So, nagtaram ka da na nagja-jogging ka sa Linyon Hill. Takan Domingo. Nag-walking ako duma. Oh. Pagbalik ko, so naman sa likodan may, garo naman Linyon Hill sa tambakan, ilalagay ko naman sa washing machine.
O di, ngunyan, on ang seryoso ka rin na aramon mo, ha? Number one. Di pala naman kasabay so street lights and Walkway. walkway. Opo. Pag sinabing walkway, ano ya? Bako ang tinambo walkway na ito? Oo, so agihan, dalan. Ano, Kasi abay, dumaan. sabihin mo, itong road na ito, ay say na walkway sa taas na mismo? Pwede, EUB Penry, rehabilitation baga, nakatutok, duman talaga sa pinakataas, Sa taas. center Okay. of business ka to. Okay. Ang sarong problema, may CR duman ka rin. So, pang lalaki bukas, Hmm. pang babae sarado. Oh. So, gripo na yung tubig. Oh, iyon na nga niyan. Sarapan sa dapat ayuson may tubig duman. Buda maawot duman. Opo. Pero maging maglakaw-lakaw duman, ma-enjoy ka man ka nasusundan mo, kang nasasabat mo, ma-enjoy ka man talaga. Pero pag may nasundan ka, gari baga so luluya, di kayo sa namakaskas maglakaw ta. Dapat ma-inspire ka paglakaw. Di ba sabi mo, last time, ibanon mo ako, Nagtaram ako. oo, Araw kayo ni, pwede magpa-proxy. Pwede. nata, Mapaproxy ako. Kung di ako available, may proxy ako. Gusto mo? dahil, Sige na. I-proxy ta, may proxy kita. Yo. dahil na, kita lang. Duman mo na sana ako, i-meeting, kan mga bagay-bagay sa trabaho. Tatas ka lang. Natasunta kang salbatana ka dyan na. Araw kayo ni. Sisaya nag-move ka na investigaran ang 20 million. Committee on Tourism, Board Member Melissa Abadesa. Okay. Karen, Ah. iyan baga, biniding na baga yan. Ano naman mo? Kahit ang governor kang kahit, gari before Governor Grex gayon. O baka, before Governor Grex gayon. Pichara. Si Sai? Pichara. Oh, Governor Pichara. Ah. Aramon mo ni, sisan kontraktor. Iyan na nga, ibipian. Duman sa hearing, baka dyan na hapo, sa session, o sisan kontraktor, aramon mo, natapos baga kang how many percent accomplishments dyan, aramon mo, sisay ang kontraktor or baka may subkontraktor. Roger on that. Tamay kauro na kung sarong aldaw, nagaparangarakak siya. Ano nga dyan kung pig-ulukan mo na para dyan sa Linyon Hill na, basta ngayari, makaulukon ngaya ito, maaraman mo na sa nangaya. Oo, bata Yeah. baga, sa impormasyon man na nagluluwas, may pigtuturong aligadong sarong miyembro dyan sa sanggunian na kunikado naman. Oo. Pero, kinumpirman sa NBT, Na? nagsabi siya na, anak ko na sana, to question R sa sanggunian. Okay. Yung man nagtaram sa ko, Maingat tayo. yung man nagtaram sa kuya, na may pigtuturo. Ah, Yo, halaton mo na sa nalagod. Buda, siguraduhon mo. Yo. opo. Okay, sige. Maapang kita kantod taod, karan ala, DCTV News. Salamat Karen sa report. Hello? Hello, sir. Good morning. Good morning, ma'am. Sir, Po. manghapot lang po ako. Kanina po, dahil ko na abot sa news mo na. May free check-up na po sa ophthalmology sa mata. Duman madam sa Wednesday, Siga. Thursday. Sa Siga Ito, Hospital. sir. Sa Siga Hospital po. Tabako. Ay, tabang po. Opo. Akala ko, sir, bigli sa Legazpi. Aday po ma'am, sa Siga Hospital po. Ayun po. Sa Siga po ito. Well, hindi po sa Legazpi. Wala kayan. Ay day po ma'am, wala po akong nadangog. Nakuha. Ay. Pero baka po sa Naalala December ko na lang po, last no sa imo, yung Thursday, Friday. Yeah. Tapos maagad ata referral Opo. o recommendation ali sa City Health. Yes. Sa munisipyo po ito, sa kuwan po ito ma'am, sa Siga Hospital. Tabako. Sa Siga po. Opo. Ayun lang po, sir. Thank you very much. Okay, welcome po. Okay, bye-bye. Mhm. Salbatan ng mga pasabog ni Karen, makanerbiyoso. Kailangan man matago ang sekreto ini Jerome. Kaya mata si Jerome ang mapaproksyon ko kuta. Alarmario, nasa linya. Paring Al, good morning. Kumusta dyan? Thank you so much, Padi. Good morning. Kung minsan, dayman pakinabang, ibang ordinansa na pigpapasar sa sanggunian,
pag-abot sa aktual na sitwasyon. Ini ang nangyayari pa rin yan, partikular ang tungkol sa amended quarry ordinance na ipinasar kay ito sa Sanggunian Panlalawigan. O nagiromdoman ta pa na ini dahil man nangyayari sa aktual na sitwasyon. Matatandaan kay ito panahon ninda dating board member Dante Arandia. Yan. As in, dating board member mo niyan, Mayor Isiam Ismael. As in, iba pa mga pag-iriba, inaprobaran ang amended quarry ordinance Iyo mananggad. na ang mga highlights kani pade, Oo. tulo, ang Yes. tinawan din doon. Yes. Enot, na tanganing mapundo ang issue sa quarry, enot daw dapat iguanin quarterly report Yan. ang Penro Exactly. sa sanggunian panlalawigan sa quarry operation. Ikadua, dapat may monitoring team aktual ang sanggunian panlalawigan sa pamamayo kan Committee on Environment. Iyo. Tama. Tama. Mamonitor Yeah. kung tugma ang makukuha nindang informasyon duman sa report sa Penro. Ikatulo, dapat may barangay monitoring team dyan sa barangay kung saan yaon ang quarry site para magtugma ang data na makukuaman kan yaon sa barangay, supresyohan kan quarry materials na naghahali dyan sa barangay ninda mismo. As in, sa mga negosyanteng nagkukari dyan. Alagad mo niyan, pade, sa pag-uugid na kan informasyon, feedback, kan mga saradit na negosyanteng nagkakauron taman, sa mga gravel and sandbaga, na nag-abuwarakal man dyan sa pamitisan kan mayon, na iman daw nangyayari yan. Iyo, Na ano? siring na sistema, Pangyari. kung kaya, ng pagtubod ninda personal, kaya gayon kaya nakakalusot, Iyo. ang iyan na pig-aligar na mga payulang igsasabi, dyan sa Iyo quarry mananggad pa din, ano? operation. Oo. Tama May na, monitoring team mananggad na kung may komposisyon. Aha. Kung yan mananggad, kung aktibo yan, makaray makalusot ang mga oro aligasyon kung ano-ano na ng mga duda-dudang an. Di ba? Kaya nga mga kalusot ko, tata. Saka may nagbabantay. Monitoring. Oo, tabo na. So, Ma-report sangguniang ka. Panlalawigan, may Yeah. monitoring. Correct, So, correct. barangay mismo, may monitoring. So barangay pa rin, bako kasabay dyan? Iyo, sa barangay. Kung saan ang quarry, operation na ka? Iguaman dyan ki monitoring team. Yeah, correct, correct. Then mananggat pagka makakalusot kon yan ang mga pigaligar na payola. Yeah, yeah. Pero sa feedback mo niyan, na nakukuata, dahil man nangyayari ini, na napagkururunan duman sa amended ordinance, kaya gayon kaya duda lang ini kan iba Oo. na nakakalusot iyan na pigaligar na mga allegedly payola. Yeah, yeah. Oo, sabi nga ni baga ni Congressman Attorney Bido Garvin Jr., very alarming kung mapatunayan man ang na may mga payula dyan, very alarming. Ang sabi, tapos na nadig the second district, first district, and third district, igwaki allegedly, Yeah. mga siring kayan. Kaya at least, yun yan, pingkalkal na lang so data, kung saan ang narumduman ko manangad, kanya pa ko dyan sa gudang Iyo, narumduman ko ang pade. puntos Oo. na lag naman sa amended quarry ordinance, Oo. pero sa to sa inasangon yan, daiman ini Yeah. nangyayari actualmente. Iyo. Narunduman ko yan talaga, na ordinansang yan. Oo, okay. Oo. So yan, dami pa din mga follow-up report, digdig rari sa lawas, Alarmario, DCGB. Ayon, sige paring al. Sa dagdag na report, hali po dyan sa luwas. Bueno, sa Ibalong Festival, may DMS, Medical and Optical Mission, wara pigka iyo man ang gadali. Sa Ibalong palan, may kwampalan. Sige po, tayo po ta sa Ibalong Executive Committee. golden ring. Ano yan? Tabi ano? Good morning, tabi kay Sir RJ Alperez, ang Boy Scouts of the Philippines Executive Director. Tabi. Kan BSP Mayon Council, Albay Council. Tabi kay Sir RJ, Scouter RJ. Good afternoon, tabi amigo. Ha?
Standby muna Angel at saka Joshua. Break muna tayo for hourly news. Dahil maghiro tabi ka mong luwa. Babalikan ta ka mo. Magalipas lang kan mga patalastas. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataunin pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Pasado alas 11. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Kinumpirmar kang Department of Health na nagbaba sa 10 ang nairehistrong kaso ng leptospirosis kada aldaw. Inipon ang Agosto 10 sa Agosto 14 kung ikukumparar sa maabot sa 200 na kaso kada aldaw kang Agosto 3 sa Agosto 9 ngunya na taon. Sa kabilugan, igwaning 3,752 na kaso ng leptospirosis pon Hunyo 8 sa Agosto 14 o sarong simana matapos ideklarar ang tag-uran. Siniguro man kan DOH na nakaalerto ang mga DOH hospital asin palagos na activated ang 49 na leptospirosis fast lane sa bilog na nasyon. Sa giraray na nagpatanid ang DOH sa publiko na tulos na magpakonsulta sa mga nasabing fast lane o sa health center o ospital kung ikaso nalubog sa baha o na-expose sa dugi ngunya na tag-uran para ma-assess ang risk level para matauhan ng tamang medikasyon. Nagkapira sa mga simptomas kang leptospirosis, ang kalintura, kulog sa payo, pangungulog ng likod o bitis, asin pamumula kang mga mata. Yan ang bareta hali sa News Base. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Sa indong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. In my search for gold, I've traveled far, but the gold I seek ay nasa McDo na! The new Golden Chicken Curry Filet. Curry sauce that's so flavorful and delicious. Wow! Mapapa-extra-rice ka! The new McDonald's Golden Chicken Curry Filet. Sulit busog with extra rice. 99 pesos lang. Price varies.
Available from July 15 to October 31, 2025 per GTI Fair Trade Permit number FTEB 230607 series of 2025. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Webes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Nagdadalo ka mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Sige, balik kita sa programa. Tutuin yung bareta na kinasal na si Kwan, si Seni, so dati bagang boyfriend ni Kwan, boyfriend ni Barreto. So dating boyfriend ni Barreto, ayun, kung lugus ng arangan. Nang kasal niya, so pinakasalan niya, so singer? Gerald. Ha? Gerald Anderson. Oh, totoo ini, Jen. Si Atong, baka man si Atong ang latusog ko ini at. So ang agom niya da si singer? Ngayon? Gigi. Si Sai? Gigi Grande? Kasal na ando Chismis. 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 Sige. Okay, good luck. Magayon naman minakanta ito si Gigi Grande. Magayon nun siya minakanta. Bagayon na maray sa iya. Mga tugang, dangugan nindo ini. Sisay po dyan sendo ang siloso. Para Jasmine, baka dumulag ka naman alas 12 ayos mo sa bareta. Silosa ka, Jasmine? Si Jasmine silosa. Sisay po dyan sendo ang siloso na lalaki. Ang pagselos, normal po sa relasyon. Pero, mga tugang, pwedeng umabot sa sobra ang pagsiselos. Kami naabot po sa point na may nagagadan, may nasasaksak. Aramon ta ang report na Angel Mustasa, may kinaraman po sa sarong lalaki na sinaksak, gadan. Dara mga tugang kan sa iyang pagsiselos. Di mo na, Jerome? Dara kan sa iyang pagsiselos. Angel, good morning. I-detalye mo. Yes, good morning, VP Henry. Good morning sa tuyong mga parantaban. Kaya ikaw, VP, behave ka na. Kung magsarelosan, problema. Okay, behave kung behave. Sige. Behave lang. Behave lang. Iyo. Please, VP, Telling mo ni, kamusta itong kauron na kasbago? Madarata daw ito? Posibleng iyo, posibleng dahil. Behave kita naman, delikado. Sige daw, go, i-detalye mo. Selos ang pigiling na motibo kan Legazpi City Police Station sa pananaksak gadan sa sarong 42 anyos na lalaki na residente kan Barangay Bigaa, Legazpi City. Sigun kay Legazpi City Police Station spokesperson na Police Executive Master Sergeant Carlos Panya, nangyari ang insidente dyan sa Barangay Bunot kan Legazpi City kanakalihis na aldaw. Sa inang istorya palan VP, nag-abot ang biktima kaibahan ang dating agum kan sospek. Pigisaran ka ini kung sa inkan bubuksan na ang gate ka na sabing istaran. Bigla na sa lang inatake kan sospek na si alias Ron ang biktima. Sinbarasta na sa lang pinagsasaksak sa man iba-ibang parte kan sa iyang lawas. Nangyari ano? Sa nangyaring komosyon, asin sa giraray na pagbalo na pag-atake kan sospek. Pigbalo ko tanakan dating agum kan sospek kay ni na ulangon ang pagsasaksak kay ni ong sospek man sa kaibahan niya. Dahilan para malugadan ini VP Henry sa iyang braso.
Tulos man na nakapag-responde ang mga tanod kan para sa barangay Bunot, asin ka na kapulisan kan Legazpi PNP. Asin na duman naman na arestar itong suspect. Asin na naidara pa man ko na VP Henry sa sarong pribadong ospital. Ang nasabing biktima, alam na deklarado ni VP dead on arrival. Pangyari, alam ko na, ano ni Angel, sisay ang biktima, sisay ang agum kang babae, dati niyang agum, tamaan, sige daw, sisay ang biktima? Ang biktima VP, so kaibahan kan dating agum kan suspect. So babae VP, mauli sa indang residensya, may kaibahan na ibang lalaki. So babayi, agum kang suspect, tama? Po. Ano, bulag na sinda? Bulag na VP, ang description ni dating agum. Dating agum. Opo. Di sa babae, nakakuha na ki iba? Di man VP specified. Dahil man nagsasabi kung ano ito. Kung ito ba ang karelasyon. Dahil man sinabi kung ano niya itong kairiba niya. Po. Basta, nag-uli ka sa bangi sa babae, kairiba sa lalaki. Sa'y nag-uli? Man VP sa tigistaran ka na babae. Itong harong kay sa ito. Duman VP sa dating karelasyon Sa inda mismo, harong Duman ninda. VP nakabuktak Aday duman kung ito po ba ang harong kay itong dakan dati pa sinda kan mag-agum pa sa nasinda. Kan mag-agum sinda, itong harong ninda. Dahil VP naka-specify. Aday Pag ito VP ang tigulian kang babae. Basta may nagduman sa pigulian na harong kang babae. Opo, VP. Kaiba niya itong lalaki. Biktima. Paguli ninda, yaon man so, dati niyang agum. Oo. Nagano naman so dati niyang agum. Tatago VP, ang naulig this is spot report, sa incident report. Hali ngayon sa madiklom na parte ka na itong lugar. Tignan sa ngayang luminawas ito pong suspect. Salbatan ang pangyari, ano? Balik di VP. Diyan sinurasaksak itong sukaiba kan agum niyang lalaki. Opo. Naday man nasabi niyang kung ano sindang dua, basta magkaiba sa dua. VP, according dado man sa babae, brother niya sa sarong fraternity, itong kaibahan niya. Brother sa sarong fraternity? Di kabrad niya? Po. Fraternity, VP. Anong fraternity? Dahil man namin siyon? VP, big mention po. Sa bagay, sa mo kaya wala kami kan sa grupo may fraternity may? Ano nga ni sa fraternity nindo? So, Alpha, Kappa, Kama, Tumba. Wala kami kagi-araw ka na patakaran na magduwa-duwa ka. Alpha, Kappa, Kama, Tumba. Yan ang fraternity ko eh. Sisa miyembro mo? Di ko pwede i-reveal. Basta legal counsel mi ka, nagkaperang mga abogado. Sabi kay VP ni Kuya Boy, sa Tarzan daan. Suarin? Tarzan, sa tigistaran nito kasi buong aga. Naku po. Yung pag-alo na di. Sa selos na di. Ngayon yan, VP, ang suspect na presenting nasa kustudya kang Legazpi PNP at ipiganda ng kasong murder dahil sangat po kontra sa iya. May mga girl man kaya tabi, kaya kung na nagpaselos, Angel, totoo lang. Deserve. Ikaw ka nagpaselos man sa kuninda, sa boyfriend o sa kwan. Ikaw mo kinarugan, pasiloson ka, di ba? Pero lahat naman para silos-silosan mo. Asko. Wala na ka mo, problema mo pa, di ba? Apo, VP. Para silos nante. Di ba? Ano man? Pabayain na? Pabayain na. Kung nagwa na siya, let it be. Di ba? Kaya na para makikipagpara pakiuron ka, para ayos-ayos sa pan. Pabayain na, palakaw-lakawan na yan. Hanap na kiba. Okay. Ano nga sinabi ni Jasmine Casaro sa programa ta? Alas 3? There are many fishes on the river. Di ba? Ukod na, In the VP. river. Nakaukod na, VP. Nakaukod na. Nakulong nga yung sira dyan sa salong. Pero pinaka-paborito pa rin, haruan ang gusto niya, haruan. Di ba? Kaya, nanay ko po. Sige, actually, may nagbabaradilan baga ka? Di ba? May nagbabaradilan. Pabayain na yan. Mga silos. Okay? Sige. So, yan, VP. Papunod mo si Buya. Ikaw na, VP, mag-apos. Si Buya. Po, si Kuya Jun, tamasakat na po ito taod. Ayan, si Jote na si John. Totoo, karoon ko naman yung laking ini, ha? Ako lang bahala. Sige. O yan, VP,
ang mga istorya pa din sa lawas with Kuya Boy, Angel Mostaza, DCGB. Thank you, Angel. June, nag-upload kita sa Pag-asa pag 11 to 12. Kasi para sa 12 o'clock news. May Pag-asa, ano? Nag-upload kita. I-remind mo ako, John, tabi, ah. Pas maling naman ta. Importante pa ang forecast, saka magtakan kang panahon. Yan. Si Sarah, pag-intriga ako sa bago ni Sarah. Ang meeting kaming doon, pag-intriga ako ni Sarah kasi bago. Napigat-tarap sa ako ni Sarah. Joshua, sana makakuha kang leksyon sa Bareta ni Angel. Joshua, pasok! Joshua? Hello? Oh. Ang bihig bagang tigapod. So nakukulungan na dating Presidente Duterte? Bihig. Pag nagkato, madakop ka, talagang kulungan na buton mo. Ay, sisi ka. Ano? Happy lang. May leksyon kang nakuha duman. Anong lesson naman? Anong lalaki sa lalaking oron? Tapaod to naman. Anong lesson naman na sige daw? Dahil ka, magparaida-iba sa may agam na. Pwede man. Kung madakop ka. Pwede ka... Oy, aro kayo ni. Ang pagselos kaya baga, dapat nasa lugar yan. Correct. May mga pwede kang pagsilosan, budaday kang pagsilosan. Correct. May nagtitext sa kuya, digdi, oh. Bigsilosan mo ngayon si Juan. Si King. Awinda. Oh, sige, go. Kuno bisara-sara. Joshua. Ora lugod. Doon ako ba? Linatob na ni May. Hello? Yes, dito. Hain ka. Dito lang sa malapit. Oh, sige, go. Good Kung morning. pa naman sa may Primex. Maunto na ba kaya? Uy, sa totoo lang, araw ko ang gaito, Joshua. Di bantayan ko talaga yan? Tata. Siyempre nga, ninapin may ka-good shots. Hindi baga? Oh, bantayan mo. Pag surprise siya, why are you here? No, bakit masama? Araw ka mga dialogue, di ba? Okay, sige, go. Yes, dito. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag niya tong Bareta. Tipisil paglaog sa sarong relasyon. Kung ang tindog mo, pangadawang opsyon sana, lalong-lalo na kung ang tawong gusto mong padabaon, di pa pwedeng basta-bastang magbuta sa nainot. Ano istorya mo nga? Ukuda daw nindo. Ukuda daw nindo. Sisay daw. Ano yan, Joshua, tabi? Sige, dadagong ko do kimaray. Go. Iyan, BP, ang sitwasyon ngon yan. Kan problema sa tubig sa Daraga Albay. Kang salbatana ka dyan. Lalong-lalo na sa tahaw kan Daraga Water District, Prime Water, atin ang bagong abot na nagkataon ng solusyon ang Protect Construction and Development Corporation. May existido inot nakarelasyon kan Daraga Water District iyo ang private concessionaire kaining Prime Water. Okay. Na nabubugkos nin sarong joint venture agreement. Gusto man ko ta nang lumaog kan Protect Construction and Development Corporation para mag-opresir nin bulk water supply sa Daraga Albay. Oh. Alagad ay basta-basta mapangyari dahilan sa existidong joint venture agreement kan Water District atin kan Prime Water. Sa madaling sabi, gusto mo man padabaon kan Protect ang Daraga Water District, alagad ang Water District dahil basta-bastang makakabuhi sa kamot kan Prime Water. Okay.
kan nakaaging simana tadi di Henry Biernes, nagpasyar ining Protect Construction and Development Corporation sa opisina ni Mayor Dick Perete. At nagpresentar kan sa indang proposal. Kung sain, gusto nindang mag-invest bilang bulk water supplier sa munisipyo kan Daraga Albay. Kung sain, plano nindang magtugdok nin pasilidad harani duman di Henry sa Milaos River Sain? sa barangay Nabasan. Milaos River. Sa barangay Nabasan. Okay. Ito ang hiling-hiling nindang potential source na kayang mag-supply tadi di Henry sa 54 barangay kan munisipyo kan Daraga Albay. Sa entrevista kan DCGB News kay Mayor Perete, sigun sa iya, tepuhan pag-adalan kan lokal na gobyerno ang legality as in technicality di Henry kung mapupwede talagang makalaog bilang bulk water supplier ining Protect dahil sa existing joint venture agreement kan Daraga Water District as in Prime Water na iyo ang presenting nagpapadalagan kan water supply di Henry sa Daraga Albay. Ang proposal kan na Protect tadi di Henry, kumbaga, sinda ang ma-invest, sinda ang magastos, asin man sinda ang mapagibukin mga infrastructure asin na pasilidad para dito Henry maging bulk water supplier. Okay. Pag sinabing bulk water supplier, so talagang masupply lang sinda dito Henry ng dakulang volume ng tubig. Pero sindot-dot sinda sa kumbaga distribution sa mga harong-harong. Okay. Okay. Kasi nagbutuang ang tigasabing kay Puan pag-adalan at kay Puan ang magkaigua min magkakanigong koordinasyon sa tahaw kan tulong ini Daraga Water District, Prime Water, asin ang Protect, asin magdidepende sa Prime Water kung magsugot tabi sinta dito Henry na magkaigua nin bulk water supplier sa Daraga Albay na yun pwedeng pagkuhaan ng supply ng tubig, taan offer kan Protect, 54 barangay ang pwedeng makinabang. Dangogon pa dito ang pahayag kan alkalde. Sa presentasyon nila, no? Magayon sa presentasyon. Kaya lang, siyempre, sa parte man kang Daraga Water District as in Prime Water, sinda ang may joint venture para dyan. Ano? Gusto man nila kang itong Protect na magtabang, pero siyempre, hihiling ta sa legal side kung pwede sinda mag-supply as bulk water supplier. Ayan ang piga-adalan as determinaran kang sa indang mga abogado kung pwede sinda. Pero sa ngunyan, magayon, as in dahil na hiling ninda na dakula man ang magiging investment ninda. As in, siyempre na hiling ninda na magayon siguro ang balikang sa indang investment na mangyayari. Kaya siguro, ang potensyal, ang digdi, kaya lang, yung ani ang sinasabi ko, may joint venture ang Prime Water as in Daraga Water District. As in, naadalan nila. Sa ngunyan, presentasyon lang una ito. Pag-aadalan na, kung siguro maduman ang manggilaray sa Manila, sa mga pwedeng makatabang sa tuya kung paano na masolusyonan ang problema sa tubig dito sa Banwa. Joshua, istorya. ang gusto kang Prime, Prime Protect. Sinda, supplier lang kitubig sa Philhydro, sa Prime Water, tama? Bulk water supply. Bulk water. Gusto sabihin, pag sina matugutan, ang tubig ninda, itataon ninda sa Prime Water. Pwedeng sa LGU or kaya sa Daraga Water District. Isusupply. May existidong yaon pa sa Prime Water, dapat sabi kan ibang mga nagmiron duman sa pinibong proposal, makipag-coordinate man ang Protect sa Prime Water. Kung Yan. Gari, buda, gayo. Ano daw kung so LGU na ang mag-meet sa duwa? Tadi man ang dilema kaya nahiling ko tabi dyan, Joshua. Pag sabi kang Prime Water, sufficient ang tubig sa Daraga? Yan, dito ang hapot. Sufficient ang tubig sa Daraga, kaya lang, 59% of water supply nagigisang non-revenue water due to problem in leakage. Ano ito?
leakage. Oh, leakages. So pipeline. Pipeline. Sabihon, pag naayos sa pipeline, marian bulos kan tubig sa mga taga-Banwang Daraga. Correct. Oh. Ano na kung diba sila maski anong susunsun mo diyang kipaingurag na tubig, saan naman dalagan ang kung nagilik ang mga linya? Correct. Oh, di ba? Aha. Disim pala, Leo. Depende man bipita, ngunyan ba kaya? Tigadalan man ang termination kan kontrata. Ayan yan. Pasaro O, yan. kung halimbawa, maghali ang prime water, may potential na bulk water supplier. Oo. Tapos ang mapadalagan giraray sa water district. Iyo ano? Or kung maputol sa agreement, sa joint venture agreement, depende man kung magpuyon ang prime water, kung may maglaog na panibagong pribadong kumpanya at water supplier. Nagkarilibong na, no? Diwang bagay. Iyo baga, ano? May mga pagkakataon talagang gustong-gusto mo siya, parang ayaw mo na siya, gusto mo na siyang bitawan. Correct. Tapos, hindi mo basta-basta mabitawan kahit mayroon ka ng ibang pwedeng tinitingnan. Di ba? Correct. Araw pa lang ka, ano? Nangyari pala na sa tubig, ano? Pag ako, sa tao lang yan. Titisel. Pag ako sa tao, pati pala sa tubig, iyo man, ano? Tampoin kaya dyan, pag napasala, baka may magkaso sa ombudsman. Correct. Baka may magkaso ki mga legal. Baka may madiskwido dyan na, gusto sabihin ko, baka kung, siyempre, may mga penalty yan, pag na-reklamo ki abuse of authority or abuse of discretion, di ba? Kaya gano'n pa siguro man sa mayor, Mayor Perete, naadalan yan. Ano kung magbitsindang tulo, LGU, Prime Water, Protect? Pwedeng mangyari dito, Henry. Kundi, ang sabi, ang concern lang, pagsiring sa mga Arab kan dito, Henry, hororon, dahil masyadong power ang manager kan Prime Water bigay sa Daraga. Pero sa central office ang correct. hororon. Tanma decision sa central office. Dapat ang negosasyon, dumaan sa central office, bako digdi, ibaba man sa munisipyo. Correct. Yung man ang gadadi. Malibong na nangyari sa Daraga Lodre. Puro kwan? Pagalo na. Pero at least, may nahiling kita na possible solution. Kahit pa mas nagkangkigari negotiator, mediator, para ma-patch up ang gabos na pumasiring sa tamang direksyon. Correct. Muda pa siguro ang mga desisyon. Yan. Arog masanang kayan. Arog atong Prime Water, nagtatarang 59% non-revenue na paduman sa wara dahilan sa mga leaks. Gusto sabihin, kung i-apply mo ang root cause analysis, kayan, pag in-analyze mo, ang kausa kan, kung nata daing tubig sa Daraga, yung may leak ang mga linya. Correct. Anong solusyon? Ayusin mo sa linya, nganing ang tubig, makaabot sa tao. Ayos naman baga ko ta. Pero maluyahon sana. Kundi, binayaan kang kontraktor. Iyo niya, saro pa yan. May kontraktor ko tang nako, binayaan kang kontraktor, tada na budget. Saka baga. Ay, nako. Sinabi po, Henry. Sige. Okay, nagalaog naman na nag-propose. Iyo. Bulk water supplier. Iyo talaga, may nagpo-propose, may naggalaog, ang gabos, dapat naka-align. Correct. Sa susog sa lay, sa mandato. Doon man karoon si Vice naman. Sa agasisyon. Sige. Okay. Yan dito ang dagdag na storya, Joshua Bino, BCBB. 11:32 oras mga tugang sa Pilipinas. An oras hatod sa Indokang Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Plemex!